Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 10 tarík Epril 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoekkán bicí zoruri koumi hóbor. Aijjar foila hóbor eide. Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye Arkanot Mog bagi boinne de 16 bosór óiye hoi 10 tarík Epril ítarar Mog bagi boinne de birthday hísafe din banaiyé. Din banaiyé de héçe kessú tokrir ókkol goijjé, ar kessú endilla Mogor midiyar mazé hóbor battiri ókkol likké de héçe kessú Bormat asé de endilla dhái ókkole hátiyaror ar oinno oinno komiuniti ókkole mubarek diye hoiyaré Mog bagir midiyar mazé likké. Éçe bútore ekkán cis bairal óiye de, ziba zalemor sordar Tun Min Aung asé, hítar ekkán fothó ceyar goijjé. Fothó yíanor mazé uggúa kuttare bukot loiyé. Fúañti ziba Mogor midiya DMG asé, DMGr logo yó raikké. Iín loiyaré onlainor mazé kessú endilla tobsara ókkol soledde asé, Mog zatir bútore yó ar Borma zatir bútore yó endilla kessú Rohingya komiunitir bútore. Motolob, yíanor maáni ki? Ziyán birthday 16 bosór óiye de Mog bagir dinor mazé kutta bukot lon, motolob yían ki hén hoiyó sowal goredde asé. Ar edda hottú zalemor sordar Tun Min Aung e kutta bukot loi fothó ceyar goijjé de yían Rohingya ókkolore tecaraiyaré ar Rohingya ókkolore komzur buzí ar Rohingya ókkolólla buliyaré fothó yían ceyar goijjé hén hoiyó lekédde asé. Ar ekkán Bangladecór kessú Bangali Mog ókkol ziínore nationality dibolla buliyaré mutaleba goijjé ziín Tun Min Aungore. Fúañti DMG midiyaye yó uskaiyaré ziyán Rohingya ókkolore noforot hísafe endilla kessú hálat loiyaré DMG yían uskadde ziyán gorón nosá hén hoiyó bicí dhoilla onlainor mazé hás gorí Facebookor mazé trending soledde asé, bicí dhoilla toskara ókkol goredde asé. Ar edda hottú ar ezzone hoódde, ziín Bangladecór mazé Mog moiggáni ókkol asé, iínore Bangladecót citizen dibolla yían ekkán icára, ziyán Tun Min Aung ye kutta bukot loi fothó ceyar gorónor héndilla kessú toskara ókkol bicí bicí goredde asé. Ar edda hottú Mog bagir midiyar mazé ziín statement ókkol Mog bagittú diyé, iínore leikké de, ehón foijjonto lagatar Mog bagiye Bormar hókumot loiyaré mukabela gorát asé, ar ehón foijjonto zeddúr hásil óiye furafuri mukammol tor uore azadi Arkanor mazé aníbou Mog bagiye. Ar ziín Mog bagi ókkol, Mog zati ókkol moijjé, hítaralla buliyaré dua goredde endilla yó kessú hotábattára ókkol leikké. Fúañti otún foijjonto mukammol kucíc gorát táibou, zettún foijjonto azadi Arkanot Mogor hátor mazé mukammol nuaiyé hén hoiyó leikké de asé. Motolob, uggúa manúic rastattú áñçi zar, hoddúr zaiyaré sair muár somóni, motolob sair muár mazé zaiyaré tíaiyé goi, étunor mazé ar hodún maincé deikké, honikké tosowur gorí fáisala gorí nofaríbou de manúic ibá hoikké zadde híyan. Yíaiyó Arkanor mamela, Rohingyar mamela, Bormar mamela, Mogor mamela, sair muár mukor mazé hoikká za honikké hoi nofaré. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, hás gorí Bangladecór mazé ehónor nuwa gobormene mutayim gorí banaiyé dé Rohingyar mamelalla, Rohingyar mamela hál goríbolla, Rohingya ókkol nizor hók loi wotónot wafes zai faribólla bóliyaré Bangladecór raza Profesor Daktor Muhammod Yunuse mustokil nomainda banaiyé dé Daktor Holilur Rahman. Holilur Rahman ibá Rohingyar mamelar fúañti fúañti ehón aró dhoóñr dhoóñr uhuda, opportunity ókkol faiyé. Gotá háillar Bangladecór hóbor pebar mutabek ehón Bangladecór armire yó hás gorí Daktor Holilur Rahmane mocuwara ókkol dibolla bóliyaré mustokil nomainda banaiyé, motolob Daktor Muhammod Yunusor fúañti. Yárbaade Mustokil insáni hókkor nomainda Bangladecór torfóttu, yárbaade Ruáingar mamalallá yó mustokil hás nomainda mutayin goijjé. Hétolla ehón ehón hás gorí Bangladecór zedúkkun am pablik óti ar hókumotór endila manúic ókkol asé, beggúnor zubanor mazé ekkán hotá zorur soledde asé. Yían óiyede hámaka Arkan azad óibo, Ruáinga zati hók loi nizor wotónot wafes zai faribóu. Ar ebaror mazé hámaka kessú no kessú zorur óibo héen hoói hás gorí Bangladecór maincór zubanor mazé héndila kessú toskara ókkol soledde asé. Óit fare Bangladecór gormentor ar pablik ókkolor ziyán nozoriya accíl híyan kessú parsent bodoillé, age ar dhilla táileyó ehón ehón Ruáingar fefaror mazé sóiyi nozoriya raikké. Yíanor uore Ruáinga zatittú ki gorá foré, Ruáinga zatittú yíanolla bóliyaré ki kucíc gorón sa, kucíc gorá foredde óile zorur foila cúrur mazé nizor hóraf zubanoré bon gorón sa, yárbaade Bangladecór uore oñl tulíbar agottú foila sairgúa oñl nizor uzu tulón sa, yárbaade ehón ehón perecanot asé Ruáinga zati, hás gorí ziyán ekkán boro hádesa óiye fottí zonor dilor mazé óin zoler, ziyán Bangladecór mazé Ruáingar freedom fighteror sordar, commander in chief loi foijjonto dhai uggúa dóra háiye, yíanolla bóliyaré nizor nizor nozoriyatoré rakíyaré midiya estemal gorí endila vidiyo ókkol banadde asé. Eçé bútore kessú obuz manúic ókkolé bicí bezuban hotá ókkol hoódde asé, ziínoré loiyaré hás gorí Ruáingalla bóliyaré dhoóñr problem musibot aáit fare. Hétolla fottí zone kucíc uán zorur gorón sa. Soboror sáñte zubanoré estemal gorón, akhlakor zoriya sob kuc hásil óde. Zodi nizor zuban bedicá óiye dé óile hóra foijjonto nofá. Hétolla zubanor zoriya gairor hour foijjonto fa, ducmonottú foijjon. Hétolla hás gorí Ruáingar buraburi murobbi ókkolé ekkán zorur kahaní hoitó. Híyan óiyede hotá cúndor óile mogor goru bañle fa, hén hoói hoitó. Motolob hotár zoriya bout kessú ói fare. Hétolla hás gorí Ruáinga bái boináin beggúne ehón bicí sensitive okto, hotúnot hondilla ó, hoçíkkar boiyar hoçíkkar za, ar hoçíkkar zor hoçíkkattú aiyé honikka hoói nofaré. Hétolla ehón ducmonoré háraibólla soódde óile foila bát diya foré, yárbaade gór diya foré, yárbaade górot gola foré. Hétolla hás gorí Ruáinga bái boináin ehónor wokto ibá bicí húciyaror wokto. Yárbaade arekkán zoruri hotá, Ruáinga bái boináin beggúne yad rakíba, hás gorí nuwa nosol, youth generation ókkol. Ruáinga koumor bútore soledde hálot hísafe muúntu zaiyaré zorur endila uggúa din aáit fare, fuaye bafottú miras magilé bafe miras dibou dé, morotfua óile tui Facebook falo ar zerfuaye WhatsApp falok, hén hoiyaré miras dibou. Kiyólla oinno honó cis miras dibollá bóliyaré nizor auladoré notákibou. Ziín asé híin Facebook adde WhatsApp, social media. Ehón Ruáinga koumollá boro doulot óiye dé social media, yián baade ar kessú náiyó. Mogor dhular dóilla beggúlun e dhular mazé gáiló, waásó, nosíyotó, hásiyotó, buzóiya, fúnoiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.